Lor nou bann zil, ena bann ti soley ki reyone, ki fer nou fierte. Nou apel zot bann soley dezil. Miane Perret, à la base, c'est une petite fille bien tranquille dans son coin, discrète. Et puis un jour, elle a rencontré Henri Favori, Marie-France Favori, et puis elle a découvert le monde, quoi. Artiste, chanteuse, musicienne, scénariste, auteure, romancière, comédienne voix off, comédienne, maman. Et puis, ben, de l'autre côté, je suis aussi prof, prof de créole. Et je tiens vraiment, vraiment à mettre mes pieds là, quoi. Souvent, mo travay avek bann zanfan ki à problème, on va dire. Amener ces enfants-là sur scène, comme si les pousser, mais vraiment à quitter leur carapace de dur à cuire. Rien que de voir ces enfants-là qui ne savent pas comment réagir au trac. Et, "Mwa pa ale mwa, mwa pa ale mwa." Comme si ils n'ont jamais eu le trac de leur vie, comme si, parce que c'est pas en eux, ça. Et puis, les voir sortir de scène comme si ils sont super excités parce que les gens ont applaudi ce qu'ils ont fait, les gens ont apprécié ce qu'ils ont fait, au moins une fois dans leur vie, quoi. J'arrive à l'université de Maurice et je tombe sur French and Creole Studies. Et mon papa ne veut absolument pas que je fasse ça. Il me dit, "Kot to pou ale, Aura?" Et juste parce qu'il m'a dit ça, je me suis dit, "C'est ça que je veux faire." Et c'est là ki mo konpran, en fait, ki Henri ek Marie-France ti pe rod montre mwa, kouma ti pe rod dir mwa. Qu'est-ce que c'est que le monde créole ? C'est pas que les gens, c'est pas que la langue, c'est pas que la culture, c'est plus que tout ça. C'est comment est-ce qu'on vit. Il y avait une soirée à la case Cascavelle qui s'appelait Battle of the Bands. C'est le premier jour de ma vie qu'une fille monte sur scène en talons, en legging cuir noir. J'avais une chemise noire et j'étais en train de jouer de la maravane, quoi. Ce jour-là, le regard des gens, la pression que j'avais sur moi, parce que j'avais jamais joué de la maravane avant ça sur scène, je me suis dit, "Ouais, j'ai envie de faire ça, en fait." En fait, kan mo ti pe zwe avek Henri Favori, nou ti pe zwe enn pies teat ki apel Nou Traverse. E donk, Nou Traverse, se zistwar enn bann fam, kouma dir, ti ena sis fam. Ladan, enn fam ek so tifi, donk mwa, mo ti pe zwe rol tifi la. E donk, ena sis fam ki vinn kasiet dan enn shelter. Dan enn aswar, letan zot pe triy diri, spaghetti, zot rakont, sakenn rakont so zistwar. E se sa lapies. Donk, mwa osi, antan ki tifi sa madam la, mo ti ena enn zistwar. Dan pies la, mo rakont zistwar la, wi. Me ki arive ar tifi la apre, kouma dir? E enn parti momem, kouma dir, sa tifi la inn res dan mo latet ki mo ti bizin, si to le, exterioriz li. E li vinn Tigann. Donk, dikou, li rakont zistwar enn tifi ki viktim insest e kouma so lavi sanze apartir la, kwa. Bien e pa bien. Il y a une Payet qui me dit, "Tu sais, j'ai lu Tigann et to pa le nou fer enn pies teat oubien enn komedi mizikal. Ale, nou ale pou enn komedi mizikal." Donc, on avait des répétitions et comme musicien, il y avait également Lionel et Loïc. Lionel qui me parle d'un concours qui s'appelle Konpoz to lamizik. Mo dir, "Wi, be, nou inn avoy de sante Tigann laba, be bann la inn pran nou." Et c'est là que ma vie commence, quoi. On a un album qui est prêt. C'est en mastering à La Réunion. Ena enn sante ki apel Mama Dife. En gros, c'est les pulsions chez la femme. Ok ? Dife bengal, mama dife, ti dife, gro dife, qui exprime le désir ardent, comme si chez la femme. Et je donne la solution pour remédier à tout cela. Mais ça, je le chante sur scène. Et les gens le chantent aussi, mais sans forcément connaître tout le rapport qu'il y a derrière, quoi. enn Zilwa, li, nou pou rekonet li parski dan manier ki nou manze, bann zepis ki nou servi, nou manier koze, nou manier viv, kwa, ti vwa. Apre, nou ena, si to le, apepre mem zistwar. Donk, nou kapav, antre nou, konpran nou kamarad parski nou pe sarye enn mem realite. Tu as vu mon tanning ? J'adore mon teint. Et c'est ça, mon zilwalite. Ena fam zordi, nou pa kapav dir ki fam res dan so kwin, kouma dir. Me vreman, enn fam dan zil, li ena so kara, li ena dan li, kouma dir, li zis bizin kone kisannla li ete pou li kapav fer kiksoz ankor. Viv. Non, me vreman, hein, viv. Parski lavi kourt, kwa. Inn ariv ler pou aret atann, kouma dir. Leve, fam, kouma dir. Si mwa, mo'nn kapav fer li, kifer twa, to pa kapav fer li ? La profondeur de tes paroles, l'accessibilité de tes paroles et la mélodie qui suit derrière. C'est de ne pas se donner de limites, en fait. Tout mettre sur un papier, ne pas calculer, ne pas réfléchir. C'est beaucoup plus authentique quand ça sort comme ça. Pluie et vent sur Télumet Miracle, c'est un livre d'une femme qui s'appelle Simone Schwarz-Bart. Et il y a une phrase dedans qui m'a claqué pendant beaucoup de temps. Et la phrase disait qu'on n'est pas une statue de sel que dissolvent les vents. Donc, on peut toujours se relever. Leker poul, man, mari bon. Ce sera drôle, ça, je connais jamais les paroles. Lamour rann ou ridikil, lamour rann zom bien dosil, lamour fer dimoun zalou, lamour fer dimoun vinn fou. C'est une chanson de Tzigane. Tou mo fami peser, mo finn ne lor bor lakot. Ouais. Mwa, kan mo ti zanfan, mo ti kontan zwe lamizik, bat ti lamo. Putain, c'est la première chanson que j'ai jouée à la guitare, ça. Nou enn pei indepandan, me nou bizin vreman azir kouma enn pei indepandan.